Seigneur, ralentis mes pas, calme les battements de mon cœur en apaisant mon esprit, freine ma marche par la vision de l'infini du temps. Accorde-moi dans la confusion de la journée le calme des collines éternelles. Brise la tension de mes nerfs avec la musique apaisante des rivières qui chantent dans mon souvenir. Apprends-moi l'art de prendre des vacances minutes pour admirer une fleur, bavarder avec un vieil ami ou en faire un nouveau. Rappelle-moi chaque jour que la course n'est pas toujours au plus pressé, que mieux vivre n'est pas vivre plus vite. Encourage-moi à regarder vers les hautes branches du grand chêne et à me rappeler qu'il a grandi lentement. Ralentis mes pas, Seigneur, et enseigne-moi à plonger mes racines profondément dans le sol des valeurs les plus durables de la vie, dont tu es le socle, le corps qui nous donne chair, afin que je tende vers les étoiles de mon plus haut destin, être entre tes mains. Dieu est au milieu de vous. Dans l'incertitude du lendemain, il est tout simplement l'assurance du temps présent, pierre angulaire de l'instant apaisé, socle de la seconde consolatrice qui se succède. Dieu Père, Dieu Fils, Dieu Esprit Saint est au milieu de vous, offrant dans cette présence assurée grâce et paix sur vos vies, offrant dans cette présence démesurée grâce et paix en vos vies. Amen.
Seigneur, Yahvé, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre, toi qui te rends plus éclatant que le ciel. Par la bouche des enfants, des nourrissons, tu as fondé une force à cause de tes adversaires pour imposer silence à l'ennemi vindicatif. Quand je regarde ton ciel, œuvre de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as mises en place, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui? Qu'est-ce que l'être humain pour que tu t'occupes de lui? Tu l'as fait de peu inférieur à un Dieu, tu l'as couronné de gloire et de magnificence, tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains, tu as tout mis sous ses pieds, moutons et chèvres, bœufs, tous ensemble, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Seigneur Yahvé, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Amen. Toi, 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 je te cherche, je t'attends. Je suis comme un jardin qui attend la pluie. Tu es venu un jour avec tant de force, tu étais là. Tu t'es donné à entendre et à voir et à sentir vivant et vrai. Tu m'as laissé combler et assoiffé, et depuis, je te cherche, et depuis, je t'attends. 3 fois encore, et 1000 autres fois, j'ai connu en moi ta venue. Et toujours je t'attends, et toujours je te cherche. Tu es la main qui apaise, je te cherche, je t'attends. Tu es l'ami qui sait, je te cherche, je t'attends. Tu es l'éclair qui, d'un coup, fait comprendre, je te cherche, je t'attends. Tu es la vague qui me soulève et me porte plus loin. Je te cherche, je t'attends. Tu es la promesse qui dépasse l'attente. Je te cherche, je t'attends. Je te cherche et je t'attends, Seigneur. Amen.
Poursuivons notre lecture de Job en écoutant aujourd'hui les chapitres 12 à 14 et la réplique que Job fait à Tsophar. Job répondit : « C'est vrai que le genre humain c'est vous, et qu'avec vous doit mourir la sagesse. J'ai autant d'intelligence que vous et je ne vous suis pas inférieur. Qui d'ailleurs pourrait ignorer des choses comme celle-là ? Je suis l'homme qui est la risée de ses amis. Quand il invoque Dieu pour qu'il lui réponde, le juste, l'homme intègre, un objet de risée. Au malheur le mépris. Voilà l'opinion des gens satisfaits. C'est un coup pour ceux qui chancellent sur leurs jambes. Il y a insouciance sous la tente des pillards, sécurité pour ceux qui irritent Dieu, pour quiconque met Dieu dans sa main. Mais interroge les bêtes, je te prie. Elles te l'enseigneront. Demande aux oiseaux du ciel, ils te le diront. Parle à la terre, elle te l'enseignera, et les poissons de la mer te le raconteront. Qui ne sait, parmi eux tous, que c'est la main du Seigneur qui a fait tout cela ? Il tient dans sa main la vie de tout être, le souffle de toute chair d'homme. L'oreille ne discerne-t-elle pas les propos comme le palais goûte la nourriture ? Chez les vieillards se trouve la sagesse, dans la longueur des jours l'intelligence. C'est chez lui que résident la sagesse et la puissance, c'est à lui qu'appartient le conseil et l'intelligence. Si c'est lui qui rase, on ne peut rebâtir. Si c'est lui qui enferme un homme, on ne peut ouvrir. S'il retient les eaux, tout se dessèche. S'il les lâche, elles retournent la terre. C'est chez lui que résident la force et la raison. C'est à lui qu'appartiennent celui qui s'égare et celui qui égare les autres. Il fait aller nu-pieds les conseillers. Il trouble la raison des juges. Il desserre l'emprise des rois. Il leur passe une ceinture autour des reins. Il fait aller nu-pieds les prêtres. Il renverse les autorités les plus stables. Il retire la parole aux gens les plus sûrs. Il enlève le discernement aux vieillards. Il répand le mépris sur les nobles. Il relâche le ceinturon des puissants. Il met à découvert les profondeurs des ténèbres. Il amène l'ombre de la mort à la lumière. Il fait croître les nations, il les fait disparaître, il étend au loin les nations et il les fait revenir. Il retire l'intelligence aux chefs des peuples de la terre, il les fait errer dans un chaos sans chemin et tâtonner dans les ténèbres sans lumière, il les fait errer comme des gens ivres. Tout cela, mon œil l'a vu, mon oreille l'a entendu et compris. Ce que vous savez, je le sais moi aussi, je ne vous suis pas inférieur. Seulement, moi, je vais parler aux puissants, je veux défendre ma cause devant Dieu. Car vous m'enduisez de mensonges, vous êtes tous des médecins de néant. Ah, si vous vous étiez tus, ça aurait été pour vous la sagesse. Écoutez, je vous prie, ma défense, soyez attentifs au plaidoyer de mes lèvres. Parlerez-vous injustement en faveur de Dieu, et pour lui, direz-vous ce qui est faux ? Serez-vous partiaux à son avantage si vous défendez la cause de Dieu ? Serait-il bon qu'il vous examine à fond ?
Ou bien le tromperez-vous comme on trompe un homme? À coup sûr, il vous fera des reproches si vous êtes partiaux en secret. Sa Majesté ne vous remplira-t-elle pas d'effroi? Sa frayeur ne s'abattra-t-elle pas sur vous? Ce que vous rappelez, ce sont des maximes de cendre. Vos protections ne sont que des protections d'argile. Taisez-vous, laissez-moi. Moi, je parlerai quoi qu'il puisse m'arriver. Pourquoi saisirais-je ma chair entre les dents? Pourquoi risquerais-je ma vie? Qu'il me tue? Je n'attends rien. Mais devant lui, je veux défendre mes voix. Cela même peut m'être salutaire, car un impie n'oserait jamais paraître en sa présence. Écoutez, écoutez mon propos, que mon explication parvienne à vos oreilles, qu'on me laisse exposer mon droit, je sais que c'est moi qui ai raison. Qui voudrait m'accuser? Dès maintenant, je me tairai et j'expirerai. Seulement, qu'on sait de moi deux choses, et je ne me cacherai pas. Éloigne ta main de moi, et que ta terreur ne me remplisse plus d'effroi. Puis, appelle et je répondrai. Ou bien je parlerai et tu me répliqueras. Quel est le nombre de mes fautes et de mes péchés? Fais-moi connaître ma transgression et mon péché. Pourquoi te détournes-tu et me considères-tu comme ton ennemi? Veux-tu faire trembler une feuille emportée par le vent? Veux-tu poursuivre une paille desséchée? Car tu écris contre moi des choses amères, tu me fais payer les fautes de ma jeunesse. Tu mets mes pieds dans les entraves, tu surveilles tous mes mouvements, tu traces une limite à mes pas. Et l'homme tombe en pourriture, comme un vêtement dévoré par les mythes. L'être humain, né de la femme, sa vie est courte. Il est saturé d'agitation. Il a poussé comme une fleur et il est coupé. Il fuit comme l'ombre et ne s'arrête pas. C'est sur lui que tu as l'œil ouvert. Et tu me ferais entrer en jugement avec toi? Qui peut faire sortir le pur et l'impur? Personne. Si ces jours sont fixés, si tu as arrêté le nombre de ces mois, si tu en as marqué le terme qu'il ne saurait franchir, détourne de lui tes regards et qu'il ait une pause. Qu'il puisse être comme un salarié content de sa journée. Pour un arbre, il y a un espoir. Si on le coupe, il repousse. Ses rejetons ne manquent pas. Si sa racine vieillit dans la terre, si son tronc meurt dans la poussière, il refleurit à l'approche de l'eau. Il produit des rameaux comme une jeune plante. Mais l'homme meurt et il perd sa force. L'être humain expire, où est-il? Les eaux de la mer se retirent, les fleuves tarissent et se dessèchent. Ainsi, l'homme se couche et il ne se relève pas. Tant qu'il y a un ciel, il ne se réveillera pas. Il ne sortira pas de son sommeil. Ah, si tu voulais me cacher dans le séjour des morts, m'y retenir au secret jusqu'à ce que ta colère s'en retourne,
me fixer un terme où tu te souviendras de moi. Si l'homme, une fois mort, pouvait revivre, tous les jours de mon service j'attendrai jusqu'à ce que vienne ma relève. Tu appellerais alors et moi je répondrais. Tu languirais après l'œuvre de tes mains, alors que maintenant tu comptes mes pas, tu n'observerais plus mon péché. Ma transgression serait scellée dans un sac et tu blanchirais ta faute. Mais la montagne tombe et se disloque, le rocher se déplace, l'eau use les pierres, la crue emporte la poussière de la terre, ainsi tu fais disparaître l'espoir de l'homme. Tu es sans cesse à l'assaillir et il s'en va. Tu le défigures, puis tu le renvoies. Ses fils connaissent-ils la gloire? Il n'en sait rien. Sont-ils dans l'abaissement? Il ne s'en aperçoit pas. C'est pour sa propre chair qu'il souffre. C'est pour lui-même qu'il est en deuil.
Je me tiens à la porte et je frappe. C'est vrai. C'est vrai, je me tiens à la porte de ton cœur jour et nuit. Même quand tu ne m'écoutes pas, même quand tu doutes que ce puisse être moi, c'est moi qui suis là. J'attends le moindre petit signe de réponse de ta part, le plus léger murmure d'invitation qui me permettra d'entrer chez toi. Je veux que tu saches que chaque fois que tu m'inviteras, je vais réellement venir. Je serai toujours là, sans faute. Silencieux et invisible, je viens, mais avec l'infini pouvoir de mon amour. Je viens avec ma miséricorde, avec mon désir de te pardonner, de te guérir, avec tout l'amour que j'ai pour toi. Un amour au-delà de toute compréhension. Un amour où chaque battement du cœur est celui que j'ai reçu du Père même. Comme le Père m'a aimé, moi aussi je vous ai aimé. Je viens assoiffé de te consoler, de te donner ma force, de te relever, de t'unir à moi dans toutes mes blessures. Je vais t'apporter ma lumière, je viens écarter les ténèbres et les doutes de ton cœur. Je viens avec mon pouvoir capable de te porter toi-même et de porter tous tes fardeaux. Je viens avec ma grâce pour toucher ton cœur et transformer ta vie. Je viens avec ma paix, qui va apporter le calme et la sérénité à ton âme. Je connais tout de toi. Même les cheveux de ta tête, je les ai tous comptés. Rien de ta vie est sans importance à mes yeux. Je connais chacun de tes problèmes, de tes besoins, de tes soucis. Oui, je connais tous tes péchés, mais je te le redis une fois encore. Je t'aime. Je t'aime non pas pour ce que tu fais, non pas non plus pour ce que tu n'as pas fait. Je t'aime pour toi-même, pour ta beauté, pour ta dignité que mon Père t'a donnée en te créant à son image et à sa ressemblance. C'est une dignité que tu as peut-être souvent oubliée, une beauté que tu as souvent ternie par le péché, mais je t'aime tel que tu es. Père, porté par cet amour, porté par l'inconditionnalité de ton attention, donne-nous l'unité dans la communion, nourrie par les paroles de ton Fils. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation,
mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Que le Seigneur bénisse votre regard, qu'il soit clair comme la pleine lune à l'horizon. Que le Seigneur bénisse vos pensées les plus secrètes, qu'elles soient pures et fraîches, comme un ruisseau des collines au printemps. Que le Seigneur bénisse votre travail, qu'il soit fécond comme un verger aux prémices de l'été. Que le Seigneur bénisse votre repos, qu'il soit temps de réflexion et de méditation aux côtés du foyer un soir d'hiver. Que le Seigneur bénisse votre famille, qu'elle soit joyeuse comme une meute de louveteaux et travaillante comme une équipe d'éclaireurs aux abords du printemps sur un vallon sans limite. Que le Seigneur bénisse votre temps, qu'il coule comme la rivière après la débâcle. Que le Seigneur bénisse vos larmes, qu'elles soient douces comme celles d'un rayon de miel réchauffé par la tiédeur de sa saison. Que le Seigneur bénisse votre vie, de chaque jour, et même votre mort. Qu'elle soit à jamais entre ses mains puissantes et généreuses. Que la pluie de bénédiction du Seigneur descende sur vous tous et vous comble de sa rosée qui fera fleurir des fleurs de joie, de paix, d'amour et d'espérance en vous et autour de vous. Le Seigneur vous bénit de toutes ses bénédictions. Que sa volonté soit faite en vous et par vous. Que sa miséricorde rayonne en vous et par vous. Que son évangile se répande en vous et par vous. Que son règne vienne en vous et par vous. Allez en paix. Mes amis, mes sœurs, mes frères, allez dans sa paix. Amen.